Muma'erai ndra'aga fefu. 79. Jadi lö sa khöma fa'omasi, lö mabönökhi mi 80. Malö si benar. Jadi börö me ömane wanguma'ö mege 79, lö mabönökhi. Lö mate. Nah, jadi tamane taröi. Jadi, ya'ami ma'ökhö andrö. Khöma na molakhömi, khöma göi na lö'ö. Jadi, khöda ama ba khöda ina, saulo ba zi ma'ökhö andre. Jadi, ya'ami ima'ökhö, masölamakö, matema ami, heŵa'ae na no lumali ginötö. Jadi, so ijo ato. Jadi, no tebaso khöda ba acara mege. Lö ahori lö. Ha misarakö manö. Jadi, ha boto bini tema. Jadi, na so ge mena zi tobali noro dangami. Tatu na lö matema me lö misarakö bi. Lah, taröi, bolo dödöda. Lah, jadi, me no so megenö, na so nafoda. Si no mi'o. He sökhi ia, ba he lö sökhi. Matema. Jadi börö me ya'ita andre faoma faewölö dödö. Lö mömöi ndra manö taröi nafoda, taga dogo-dogo manö. Me so ba protokol mege, lamane ba walöwa, latötöi döi. Lö hadöi boto. Ah, jadi, no matema. Khömi ya'ami tomema. He sökhi, he lö sökhi, he ebua ba ede-ede. No matema. Jadi awai. Fa'ebolo dödö. Asoho na ba desa tua möwi wa sofanö ba gamu ita. Sofanö ba. Talau faoma fabalu-balu lai. Bagi marma daga, lö gi ma'oroma'ö. Jadi ya'ita ima'ökhö, ta'uwa'uwa'ö dödöda, ba wamalua pesta perkawina ba zi darua niha ba zi ma'ökhö andre. Ya'itörö khöda daroma li Lowalangi, taroma limö zi duhu. Ena'ö göi tafaduhu'ö wa no iyahanö molo'ö megenö fangandrö, ebua nono matua, ba tefangowalu, ba ebua göi nono alawe, ba tebe'e nihalö. Andrö ta'uwa'uwa'ö dödöda, ta'o'ö daroma li Lowalangi, bakha ba zura ya'ami ira talifusö. Andrö ya'ita ba zi ma'ökhö andre, mena'ö na ira talifusöma si oroi ba Lombadolo. Jadi mibologö dödömi na hada no iyahanö lö baga-baga. Me no iyahanö fasara dödöda, ba fahasa bua gera'erada, andrö ta'osara'ö dödöda, ba zi ma'ökhö andre ba wamalua pesta perkawina, ba zi ma'ökhö andre. Hulö zi mane niŵa'ögu khöda talifusöda moroi ba Lombadolo. U'ofuli wawami, Ya'ahowu! Ya'ahowu!